чи хуьруьн чӀехи проблемаяр тир, чаз вилик квай йисуз яд бес жезвач, и Жумаркентда гзаф къалар акъатна. Чна даже гьахьтин лап къал квай ам тир, гила ихьтин альтернативный маса канал жагъурна, маса пана яд гъидайвал авуна, почти 6 километрдиз канавар капатнава. Ибур, и алай вахтунда ибур гзаф затрата акъатзава, гзаф нагрузка алай кӀвалахар я. ЯтӀани хуьруьн администрацияди вуч хьайитӀани кьил кутуна, до конца ийизвай кӀвалах куьтягьзава. Вуч лугьуз кӀанзава? Виридаз я Аллагь сагъвал гуй, мадни гзаф инал иштиракзавай инсанар ава, хуьруьн эгьлияр атана, чпин кӀвалахар абур гадарна, хуьр патал ийизвайбур. ГьакӀ хьайила, гьахьтинбурни гзаф хьанатӀа мадни хъсан тир. Вуч хьайитӀани хуьр чӀехи хуьр я. Ну, авайбурузни чан сагърай чпин чӀук. Гьа вад йис я хуьруьн ина къейдна кӀвалер эцигна, яд авачир чаз. Гьикьван чун обращаться хьайитӀани главайри, пул авачир, михьиз хьана, тӀам хьана лугьуз чун, яд авачиз гьакӀ ава. Эхир чун фена ина гадаяр, чун са кьуд-вад кас фена Руслан стхадин патав, Аллагь рази хьуй вичелай, вуч Аллагьди хуьй Аллагь. Са гафни лагьана, а патахъай лагьана, чаз са ман авач проблема, чна яд хкида лагьана, кьве югъ я, чун ина алахъна, чун кьиле аваз трактор, Аллагьди хуьй вичелай, интересни вичи аман тавуна хьиз, чаз ана агъуз почти 5-6 километрдиз яд хкана. ИкӀ хьайила чаз пакамахъ амай кӀвалахдикай са хъач цайитӀани, им са зурба кӀвалах я, ма хъчадиз гудай яд авачиз чун гьакӀ ава, базардилай къачуз. Аллагь рази хьуй Руслан стхавалай, чан сагъ хьуй, ви хизан кьилел сагъ-саламат хьуй, ви рикӀе авай мурадрихъ вун агакьрай, къенлай кьулухъни жезвай кӀвалахар, ви кӀвалахар, я Аллагь, чӀехи кӀвалахар хьурай, чан сагъ хьуй.